Hola, soy Guada Celaya del equipo Redragon y hoy voy a presentarles las nuevas Scarab. Vamos a conocerlas. Las Scarab son unas preciosas keycaps diseñadas para otorgar un toque de estilo y glam a tu teclado. Por lo tanto, ya no hay excusas para no personalizar a tu compañero de batalla. Al abrir la caja nos encontraremos con una plancha plástica de protección, un extractor de keycaps, un sticker de Redragon y lo que seguro estaban esperando, las Scarab. Las Scarab A130 son keycaps más resistentes al desgaste porque están construidas en plástico PVT y grabadas con inyección de doble disparo, lo que significa que están preparadas para durar mucho tiempo. Además, si miran en detalle la capa superior, es más brillante porque tiene un esmalte que repele las manchas de huellas. Como ven, el diseño tipo pudding y el material translúcido de las Scarab permite que los haces de luz del teclado se liberen con facilidad y puedan experimentar el RGB en todo su potencial. Otra de las ventajas de las Scarab es que el material translúcido combinado con el grabado en doble inyección permite que las fuentes se conserven legibles incluso después de mucho uso. Finalmente, quiero contarles que van a poder hacer las combinaciones que deseen, porque las Scarab vienen en color negro, blanco y rosado, así que pueden usar toda la creatividad y personalizar sus teclados realmente como quieran. Llegamos hasta aquí, espero que les haya gustado conocer los detalles de las Scarab y sobre todo que se animen a hacer del teclado su teclado. Hasta la próxima.